Oye, papi, tú sabes. Reggaetón. Señores, vamos a animar a este hombre que le toca. Reggaetón. ¡Ay, qué bueno, loco! Impresionante ese truco. ¿Dónde está la punto, marico? ¡Eh! ¡Oh! ¡Ah! ¡Maldito! ¡Cállate, mi madre! ¡Cállate, que Rodríguez! Corsi de Scoot. Sí. Sin. Sin. Sí. Cor. Sin o sí. Sin. Sí lo vas a hacer. Sí. Sí lo vas a hacer sin. Sí. Sin. La ley siempre. Ponte detrás del cuello. Cojones, tengo mosca en las patas. ¡Puto, marico! ¡Que no somos brasileños! ¡Que es que no caigo de pie, marico! ¿Ese acento portugués, marico? No, mijo. Es que yo le hago la capoeira, marico. ¡No lo pienses! ¡Yo! ¡Yo lo hice! Otro abusador. ¡Bien, abusador! ¡Eh! ¡Estamos en la puta madre! ¡Qué feo! ¡Bien! ¡Ey! Hola. Me llamo Álvaro Rincón. Si me explica el año. Si es que tiene. ¡Ey, bola! ¡Ey! Yo hizo 3 chutados y se puso delante, tío. Uff. ¿Qué fue eso? ¡Fue la hostia! Anthony, ven.
¡Doy vuelta! ¡La de...